RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta Jesús ha'eha pe ñanemongueráva. Jesús omonguera kuri peteĩ karai orekóva léprape. Ymave peteĩ leprósope oñehenói va'ekue inmúndo, ha'ekuéra oiko va'erã mombyry maymávagui. Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Peteĩ iléprava oñemboja Jesús rendápe ha ñesũháme ojerure asy ichupe, Che mopotĩsérõ ikatu nde che mopotĩ. Ha Jesús oiporiahuvereko ichupe, ipojái, opoko hese ha he'i ichupe, Aipota tanepotĩ. Jesús ñanemopotĩse mba'e ivaivéva lépragui, maymáva ñane angaipa apoha. Upévare ñaime mombyry Ñandejáragui, Jesús añoite ikatu ñanemopotĩ, ñaneperdona ha ñanemoingo porã jey Ñandejára ndive. Jesús omano kuri kurusúre, upépe ohepyme'ẽ ñane angaipáre. Rejeroviárõ Jesús rehe ha rerresivi chupe nde Salvador ramo, reguerekóta perdón tekove opave'ỹva, omoĩta nde pype py'aguapy ha ojapóta ñandehegui Ñandejára rajy. Ñandejára tanderovasa, taupéicha.